Yan. Mahal ang baby din. Din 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 lalalala. Na. Ay, umilain yan. Gutom ka na naman. Parang wala ka pang 1 hour na nagdede ng 6 ounce Gutom ka na naman. Salita ka na kasi. Para maintindihan na ni Mami. Ay. Toby. Ay, ang mukunin yan. Ay. Love you. Smile naman dyan, pare. Smile naman dyan, pare. Hihi, alam na kinukunan. Oh, Papa cute. Hihi. Toby.